Sakantiko rimchaksoa Garo Reporter channel-ona na·simangna da·alo anga ia video Meghalaya-o CM ong·chenggipani janggi tangani gimin anga tariatna gita am·enga. Na·simang uni janggi tangani gimin ma·sie ra·na sikenchim ong·ode video-ko bon·e nibo, unode ma·sie ra·na gita man·gen. Iako angni tariatna gita am·engon anga iako ma·sigiparangnade tariatjaenga, indiba ma·sigijagiparangna tariata. Ba ma·sigiparangba nigenchim ong·ode angni agananirango banoba gualani donggenchim ong·ode, mistake ong·anirang donggenchim ong·ode, na·simangba agandape on·china, na·simang sakantiko angni mol·molchengani ian. Degiming da·alo anga na·simangna ia video-ode bon·ekode tariatna gita man·jawa, part 1, part 2 dake anga tariatgen, jeko agangenchim ong·ode na·simang bon·en uina gita man·gen uni janggi tangani gimin aro maikai Meghalaya a·dokara Assamoni ma·ekataniko man·aha aro ia gimik kamrangko ka·anio mai dakgipa neng·nikanirangko man·ahachim. Ia gimikko na·simang ia video-ni through-ni ma·siangna gita man·gen. Indiba ia part-ode anga bon·e tariatjawa, part 2-o na·simang bon·e knaskana gita man·gen. Da·o joljol knae rangskana. Captain Williamson A Sangma 1919 bilsini October-ni 18 tariko Meghalaya state-ni Baghmara songo atchiaha. Poraiani gadangde BA, kamde politician, somai man·achalo uni namnikanirangara jatko a·songko namdapatna gisik ka·ningbite chanchianian ong·a. Uni chonmiting salrangoni ba uni nokdangni manderangko da·o joljol niangskana. Uni pagipako Gongson S Marak minga, ma·gipakora Nomalini A Sangma minga, aro Captain Williamsonan chetgipa depante ong·achim, aro Captain Williamson A Sangmao adatanggipa sakgittam, abitanggipa sakbri, aro chonpatgipa nogipa saksa dongachim, jean chonmitingon siangskaha. Williamni bilsisamang ong·on uni pagipaba siangaha, aro pagipa siani gimino uni ua ba·rimarangni gisepode Captain Williamni adatanggipa Hickinson aro Captain Williaman namjabatgipa obostao, jeko agangenchim ong·ode namen duk mikchi brinesa neng·skime janggi tangna nangaha. Primary school-kode ua songon poraie ME-ko, Middle Elementary inebani agana, class 5-ona Turao poraiskaa. Ja·mano class 6-ko Nisangram ME School-o poraiaha. Uno miting ua namgipa aro bimchipgipa bi·sa ong·an baksana poraina simsakgipa aro katta ra·gipaba ong·a. 1934-oni 37 bilsiona ua Goalpara High School-o IA-ko, Intermediate of Art inebani agana, 1939-oni 40 bilsiona poraie pass ka·aha. IA-ko pass ka·ani ja·mano BA-ko 1941-42 bilsiona Calcutta Serampore College-o poraiaha. 1942 bilsio ua Turaona re·bapile a·gilsak gimikni gnigipa dakgrikanio NCO, Non Commission Officer inebani agana, training-ko Tikao ra·aha aro training-oni joljolan, training matchotaoni joljolan 1942 bilsini December jao commission rank-o Lieutenant dake kamko man·aha. Ian army officer-ni bijatchigipa dilgipa ong·a. Uno miting ua bilsi 25-san ong·kuengani gimin bilsi chu·ongja ine Major-ni rank-kode on·jaha indiba uko ja·mano Captain-ni rank-onasa sokdona man·skaha aro Captain donskaaha. Uandake uno Captain donani giminsa bang·bata manderangan uko short form-o Captain Sangma ine okamtokaha. Maina chu·gimik Captain Williamson A Sangma ine inana batede Captain Sangma ine short form ong·a namnikaha okamna gita bang·batan unonisa Captain Sangma, Captain Sangma inebani mingbaha aro ma·sibaaha. Uandake unonisa Captain ine bimingkoba man·baha. Dakgrikanioni re·bapile ua 1947 bilsio Turaon Multipurpose Cooperative Society-ni secretary dake kam ka·skaaha. Uni ja·mano 1948 bilsio Deputy Commissioner-ni ning·o Rural Development Officer dake kam ka·skaaha. Captain Williamson da·ode ua an·tangna a·gilsakni gita jora ripengko ra·aha, nokdang bakko rikna gita 1948 bilsio Gladys Ch Mominko an·tangna jora ripeng ra·aha. Jeon uo dedrang sakdok dongachim ba sakdokko man·aha. Uni jikgipa ua dedrang sakdokko man·ani ja·manon un baksa ba dedrang baksa bilsi 16 mangna tangrimaha. Bilsi 16 mangna tangrimani ja·mano an·tangni ka·sabegipa segipa, ka·sabegipa dedrangko wate jringjrotna neng·takna ine re·angsoaha. Jikgipani siani ja·mano A·chikrangni dakbewal gita Captain Sangmana uni jikchatchi warirangoniko jikgipa sagini ba·rimarangonikon on·songaha. Ua on·songgipa jikni waris inenba aganengon jikni ba·rimarangoniko on·songgipani bimingkora Betty Davis CH Momin ine minga aro ukon bia ka·e on·taiaha. Aro uamango dedrang sakbongako man·taiaha. Gimik Captain Williamson A Sangmao sak 11 gapaha. Degipa sak 11 gapahane. Maina sakgni ong·aha jokona jikgipaba skanggipa siani ja·mano on·songtaigipa ming sakgni jikgipa degiming dedrangara gimik sak 11 ong·jok. Captain Sangma a·songna jatna ka·sagipa mande ong·e Rural Development Officer-ni kamko wate 1946 bilsionin a·songna jatna kam ka·na gita politics-o jak on·chengaha. Uno miting Garo National Conference-ni Modi K Marak President aro Emon Sing M Sangma General Secretary ong·engachim. Indake doltangni gisepon adita meligrikijanirang ong·kate Captain Sangmakon ia dolni President dakatskaaha. Aro ia dolan Garo Hills a·doko sasonni bidingo nangchape kam ka·gipa dol ong·baskaaha. 1947 bilsini August-ni 15 tariko India a·song jakgitel ong·ahon ia dolko Garo National Conference-ni pal, jeko agangenchim ong·ode Garo National Conference inbani biming mingachim, ia bimingko mingjitna gita chanchiha aro mingjitaha, GNC ba Garo National Council ine biming donbaskaha. Skangoba GNC-an ong·achim indiba ia GNC ong·genchim ong·oba uko mingjitaha bimingko. Captain Williamson A Sangma ia dolni padot ong·e sasonni bidingo jak on·e kam ka·na gisik nangdilchengaha. District Council-ni member-na seokanioba ia dolan chu·sokgipa ong·e Garo Hills District Council sorkariko rikchenggipa dol ong·aha. Aro Captain Sangmaan iani matbol ba Chief Executive Member, CEM ong·chengaha. 1942 bilsio Assam Assembly member-rangko seokanio GNC-ni chu·sokgipa ong·anian a·brini a·doko Assamoniko ma·eke sorkari bimangko dingtang dakna kamrangko ka·anio bilakbatanirang ong·a. Congress dolchi chalaienggipa Assamni sorkari GNC-ni dolni bilakanikoba ma·sina gita man·aha aro Captain WA Sangmako Assamni Cabinet Minister dakatna chanchiaha aro dakataha ba Cabinet Minister dake donskaaha. Aro ua Tribal Area Department-ni kamko jako on·aha. 1960 bilsio Assamese ku·sikko Assam State Office-o jakkalgipa ku·sik dake ra·gatna tik ka·aha. Ia niamko ra·gate Assamese ku·sikko office-o nanganirangna jakkalode Assamese ku·sikko poraigijagipa a·brini manderangna neng·nikanirang aro bang·a kamrangon engtogijanirang ong·gen ine niamko ra·gataniko a·brini manderang champenganiko dakaha. Ian Assamni ning·o a·brini manderangkoba Assamese pil·atna miksongani kamsan ong·a ine a·brini manderangna dingtangmancha sorkariko dabie ra·na ning·tue chanchianirang a·brini manderangni gisepo nakataha. Captain Sangma an·tangan Assam Cabinet-oni ong·kattaienbani a·brini manderangna sorkariko dabie on·na gita ja·ku de·dilaha. A·brini pilak dilgipa manderang 1960 bilsini July-ni 6-7 tarikrango Shillongo tom·e Council of Action ong·atchengaha. Ia dolan Assamoni ma·eke a·dok dingtangko dabina mongsonggipa kam ka·gipa dol ong·aha. Ia dolan apalgipa aro wa·sagipa sasonni bidingo warachakani dol ong·aha. Ia dolni bimingkon All Party Hills Leader Conference, APHLC ine mingaha. Ia dolni skanggipa kam ka·na re·mikkanganiara bakbakan Assamese ku·sikko state office-ni jakkalgipa ku·sik aro seani dakatani niamko ra·gataniko champengna kam ka·anian ong·a. Ia niamko ra·gataniko champenganirangko dakachina uamang Prime Minister Jawaharlal Nehru-o mol·molaniko dakaha. Ong·jaode a·brini a·dokrangko Assamoniko ma·ekate dingtang sasonni bilko on·china janape dabianiko dakaha. Ia dol namen bilakgipa aro a·brio songdonggipa manderangna bang·a namgnirangko dakgipa dol ong·aha. Dakeming iano nasan da·alde anga na·simangna aganatainok, dakeming part 2-o na·simangna maikai dingtangmancha Assam a·dokoniko Meghalaya state-ko dabie man·aha, iani gimin knae ra·angna gita man·gen. Dakeming ia video-kode anga iano dontongna gita namnikaiaha. Ia video-ko namnikenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, mikkangchiba indaka video-ko nikangkuna gita man·gen. Ia video-ko chakchike knatimahanina sakanti sakprakpako mitelan baksa changgipin video na·simangko grongtainok sakantinan. Bye bye.